We ca ke muɔ̈th, ku we ca ke lor we kɔc bï daai, ɛn ke Grey Bull Thon. Ke loi ku ëköölë, ee ke cɔl that, that pan acie wala that rɔk yen ke kɔɔr ku bu nyuɔ̈th wek. Ku raan bï ye jal nyuɔ̈th wek ee Suzanne. So Mathiɔ̈k wɔ tɔ̈ pan Suzanne. Suzanne abï thät, we bï nyïn miɛt arëët. So na yïn raan wën cie thät, ke yen ë kën apiɛth acan ba woi. Na yïn raan thät aya, ke yen apiɛth acan ba woi, because tɛ̈dë, të yen Suzanne yen basal de tɛm thïn, acïn yïn tɛm thïn. So yen we cuk ke leec arëët, ku Suzanne tɔ̈ yen Suzanne, ba tënë, ba rɔt bï lɛ̈k kɔc ye yïn ŋa ku yeŋö loi ku ëköölë. We ca ke muɔ̈th we kɔc bï video diɛn la woi. Ɛn ake cɔl Suzanne Nyanduŋ Lual Thiɔ̈ŋ. Man an cï ba la bɛ̈n, kë kaar ba thaal ëmënë, ë salata. Salata aswed. Bazinjan, yen ye aswed, ku anaŋ reenken kɔ̈k. Yen ke kënë, yen ka ca bɛ̈i, aye thaal, alë ba thaal ke mulak, alë ba thaal ke salata, salata in different way, alë ba thaal ke salata ke cï nyou, ba nyou zetic, ku ba looi be yogurt, or ba looi be tɔŋ piny, or ba looi ke be ŋö, tariga du, anaŋ dhɔl gäk, ku alë ba looi bidun tɔŋ piny. Fa dhöl kaar ban ë luɔi thïn ëköölë, is the easy, easy way. Yen ke dhölden, yen kɔc yic, yen ka kaar ban ë luɔi thïn manë. Yen ke manë, kaar ba bɛ̈i, ba tɛm. Ba wakɔ̈u. Na ca tɛm thok wei, ka ŋaar kɔ̈u wei. Because a different way luɔi an thïn. Anaŋ wei de cïn la bïn ë ŋaar kɔ̈u wei, ku anaŋ wei de le bïn ë ŋaar kɔ̈u wei. Kë thaal ëmënë, ë the easy way, kaar ban ë luɔi thïn. Ku na cï jäl looi ya, ke jäl tɛm. Jäl tɛm ke khafif arëët, yani aca bï thuny ke dït, ke dït arëët, acan acie abä nuan an, bï dɔc tuak, yen ee ke dɔc tuak, alë bï yïk cïr 10 minute bas, alë bï jɔt. Ku ayï tɛm ke wai ë pïu yiic, cause yen ee nyin cuɔl, ku cïn tɔ̈ bï masafa, cause ke kënë tääu pïu yiic. Ayï tɛm ëlë, ke tɛm ë pïu yiic, atɛm ëmën ke tɔ̈ në pïu yiic. Ku yen ee pär, yani man ë ren thiin aba tïŋ an, abï pär, man nyic wɔ yen, ee pär. Wa bɛ̈n kɔ̈u. Atɛm man ë dhöl ben dɔc, ben dɔc la tuak, yen wun thɛɛr ë dɔc tuak, yani acï lëu bï kë cïr 5 minute jɔt dhïn. Acï jäl tɛm ya. Na ye këdan wäär Africa, acan ë kɛi sometime, ke ye kɔn ba waak kɔ̈u wei mele, but kë rɛt tënë acie kɛi. Bas ee këde yen kɔn acï tɔ̈ bï të wën ee nyin cuɔl, that why, yan wai pïu yiic, ku jäl thamatim bɛ̈i. Jäl thamatim bɛ̈i. Thamatim abä jäl tɛm, bä tɛm bä koor nyin arëët. Thamatim kɔ̈k ë la ayi haja, ë lazim bï thamatim la thïn because yen awac acie ayi haja, but ayi halala thal, thamatim alëu bï la thïn. Ku kɔɔr yïn en, but acï kɔɔr, acie la këde. But acan ee käŋ ca wac, këde wai apiɛth. Cam an ee ŋuɔɔth sosol den ready tea, ka cie ciɛl, cï man thamatim kë fresh. That why kɔc juëc ai thamatim use. 'Cause ë wai apiɛth ku ë fresh. Na ye jäl kɛm ya, an jäl bosol, bosol thiin tek. Jal basol tɛm. Man ë basol, aca ber tɛm, tɛm wën can basol diɛ̈ wën tɛm. Ka tɛm ke koor nyin. 'Cause ë different hala kënë. Ku yen basol kɔ̈k kɔc lɔ, aye haja basol ë lɔ thïn, cï man ë can ë lueel. Alala ya basol ku zeet, acïn basol ku zeet, acïn alala, ka cie cɔl tun. Ë lɛ̈k bï basol ku zeet bï lɔ thïn. Ke yen ka leer basol ë këdï, ya suɛn yen yic, but acie basol dït, basol koor. Yan bas ba tom nyin, tom nyin aŋic basol. Ku na ca jɔ tɛm alë, kënë man ë thamathim, kënë basol, ku yen ka suet ë ready. Ku anaŋ kɔ̈k kɛn ke lueel ënë. Capsicum, ë lɔ thïn yadë, alɔŋ half de. Can aca lɛ̈k wën ye ke easy way, yen ke tuny kɔc ë cï thar kënë. Kɔc ë cï thar, ku ë dɔc tuaŋ the same time. Ke ka kën kakë ingredients ya kën ke lueel ni ëbën. Akaar ba looi tɔŋ piny, tɔŋ piny ke kënë, ka kaar ba ne looi, ku aya yɛn yic budra maji, ya tääu thïn, ku aya yɛn yic tum, ku aya yɛn yic curry, ya tääu thïn, ku aya yɛn yic lemun, man koor tönydiɛ̈, lemun alë ba tääu alë ke half, ku vinegar aya tääu këthiin tek bas, ashan bas bï taste de bï looi. Ku aba yɛn yic alë këthiin thɔthɔl, because anaŋ already tënë enough thamathim, ke këthiin thɔthɔl ba tääu alë. Ke ka ye mukawinat ciɛn ke tönydiɛ̈n thaal, yen ye tawabe, mukawinat ke töny thaal. Ku ɣɛn bï jäl amanë, ba jäl a tääu, cï man ye can ë lueel aca wai pïu yiic, ku ɣɛn jäl amanë ajäl a tääu thïn. Aca hala bɛ̈i, cï man ye can ë lueel töny ë zeet ku basol. Kan tɛ̈ɛ̈u zeet, zeet aca bï tääu ka dït, because anaŋ tɔŋ piny. Zeet aba tääu bas këthiin. Aca töny acïn yic zeet, ke nyin cuɔl. Yen ka yan zeet tääu bas këthiin, këthiin tek bas. Ku jäl bɛ̈i, cau thïn, këden ë cɔl adil imam, töny ë cau bɛ̈n everything. Cït këdït ya, but abï la piny ëmënë, kɛn tïŋ pïu ke ka kakë. Maji budra diɛ̈, jäl tääu, ba tääu ke koor, because anaŋ lemun, ku anaŋ khal, këden vinegar. Ke maji aba tääu ke koor, ashan kɔ̈k piä ba ke bï use alë. Ku jäl pïu diääk bas, ashan yen ë dhiam ë pïu wën thɛɛr. Pïu diääk aba ke jäl tääu. Ku jäl kum nɔm. Yan bï tum aba bï looi. Okay, ready? Jäl lemun bɛ̈i. very easy, ë kë dɔm cua. Lemun ajal bɛ̈n. Because anaŋ vinegar tëtï ke lemun aca ber cïdï. Ka tɛ̈ɛ̈u, I think maybe lemun tök, ca lemun akoor. Tum, ë tum ka jal gut. Jal tum ë tɔ̈ dhïn. Ë tunyden yen käŋ man dhïn ëbɛ̈n. Cïn ë basal ba giɛt piny. Yani, the easy way. Yen ke jäl a piny. Wow. Yen ë yuku tïŋ ke dït ë jäl a piny. But aŋoot abï jäl a määth. Tɛ̈n ë töny në ca lueel ë këden ë cɔl töny ye tääu dhïn ëbɛ̈n, cɔl Adil Imam, aliɔp nɔm. Ë raan de ɣɔn ë ye thät ye cɔl Adil Imam ë ka ke ruɔɔp dhïn ëbɛ̈n. Mony ë ye thät ye cɔl Adil Imam ë ka ke ruɔɔp dhïn ëbɛ̈n, ë töny ë go ya cɔl Adil Imam. Kënë ëbɛ̈n aye tääu dhïn. Ale abï dhil jäl dik, abï dhil jäl dik kënë röör. Abï jäl yök alɔ määth. And then tawabɛ, ka ken ya mukawinat ken kɔ̈k yï lemun yï ŋu, abï ke jäl bï tääu, abï kɔn yök alɔ määth. Ke ka ingredients ken ke nhiɛɛr kënë, kënë lemun, kënë tɔŋ piny, kënë abï jäl a, ku kënë yen ke bukharat kuɔn ke nhiɛɛr, ke ka cï döŋ abï jäl a baat cuɛɛr. Ë töny easy ku ë dɔc tua. An ku tïŋ ë tua tua man maybe 10 minutes. Bas aba jäl jal lɔ määth. Ku jäl bï nyuɔ̈th next step. Kë jäl a looi manë, can tönydiɛ̈ ya ë thiɔ̈k ë tuak, kë ba jäl a tääu ë thɔthɔl, thɔthɔl aba la tääu, ku tum, ku tɔŋ pinydiɛ̈ kë ba la tääu. Sometime ayï kɔc kɔ̈k ayï kë ɣöör, aye ɣöör makana den kahraba, but ënɔŋ ɛn aca ye ɣöör because a ɣöt ke guɔ la butet arëët. That why can yen ɣöör, ya looi lɔ ku jäl cär ke guɔm ë cï pïïr, because aca kɔɔr ba ɣöör, na wuɔr yen ka la butet arëët. Tïŋ ka jal looi lɔ. Ja thɔthɔl bɛ̈i. Thɔl aba tääu ke koor. Jal diɛɛr ke guɔmic. Yan ë guɔmic ë can bï rɔt nɔ̈k. Acan ala ye ɣöör pïïr wuɔɔr makana den kahraba, ka be la butet arëët, ka cï be dik. That why an ë looi. Tääu tɔŋ piny. Tɔŋ piny aya thɔ̈ɔ̈ŋ, ba thɔ̈ɔ̈ŋ töŋ yen asuɛndiɛn yen thaar, because acï tɔŋ piny ba wuɔɔr nyin, ka cï ber ba dik. That why, yan ë thɔ̈ɔ̈ŋ nyin, bï tɔŋ piny bï nyin thöŋ ben yen asuɛn. Ku na cï tɔŋ piny lɔ, an cie ba jäl aläl alɔ̈ɔ̈m, can ë ka döŋ. Cïn tɔŋ piny lɔ ya, ke ba jäl tom tɔ̈ ke tɔɔric. Ba tɔ̈ ke tɔɔric, can ë dɔc guɔ dɔm. Ku jäl lemun bei, lemun diɛn ë nhiɛɛr. Lemun aca be tääu ëbɛ̈n, acan töny akoor. Ku jäl dhiac ke liääpic. Yeah, tɔŋ piny acan aya tääu ku ka la ke thɔ̈ɔ̈ŋ, man tɔŋ piny ba juakic, can ë ba kuc arëët. Ba jäl a ke taari. Ba jäl a ke taar, lemun aca tääu. Vinegar, yen ye këden khal. Jäl tääu bas, atääu këthiin tet because anaŋ lemun. Atääu bas këthiin tet, because anaŋ lemun thïn. Cän yen vinegar aye ca mit ku tääu mac piny, 'cause yïn ben tɔŋ piny lɔ, ke kɔɔr bï dɔm. Kan tääu mac piny, ku jäl ake jäl ala ke luɔɔi. Awali bɛ̈i tum ku tääu. Laar ke taar, mac ayï jäl ake thɔ̈ɔ̈ŋ. Cän ba jäl nyial ë nu ë tuak, aba tïŋ zet abï rɔ week, zen thiin wën ca tääu, ku jël a zen ë tɔŋ piny, abï rɔ jäl week man. Ku abï jäl a ciɛr ke lɔ cuiny alä athar, ka ba jäl nyiin ë töŋdu ë ya ready. Lemun aca tääu, khal yen ye vinegar aca tääu. Ajal liääp jël ala hadi. Ku yen ke të nya jäl a ready. And then jal curry diɛn nya jal tääu. Yen naŋ ic mix bukharat, ca naŋ ic kë yen nakha shatta. But ana ba yen shatta akhdar, can ë dik arëët kën shatta akhdar. Ku lëman acan ba jäl nyic töny ë tuak, man woi wei yen ë jäl acuiny. Ke ye lueel ë jäl alala yani. Ë jäl acuiny alala thar. Because man abï rɔ jäl week. Zet abï rɔ jäl week. Ɣɛn kë tïŋ, manatu lä ke töny ë tuak cïn jäl yen ë. Ca ber puɔl arëët, can ka ber dɔm. Lëmanë töny ë ya ready. Ku lac kë bɛ̈n na ye kɔt tɔ̈ somewhere cïn talajat, lë ba ya ɣäny thar pïu yic, lë ba thar tɔ̈ pïu yic for 2 day. Can acïn pïu tɔ̈ thïn lë ben ke riääk, can ë tɔŋ piny, tɔŋ piny ë zet, ku yen ë tuak pïu ken wën aa röt kɔ̈k ë kɔ̈u, fa alë bï jäl tɔ̈. Ë lä ku ca jäl thaal ëlë, ku jäl kɔɔr ba wel, ba jäl ba looi in different way, but ë lä yen ke tände yen ke alala number one kën. But ajäl kaar ba luɔi like zina, like ke këdiɛn kaar ba lui munasaba. Kënë bɛn alë bï dik ke munasaba, but ajäl kɔɔr ba like ba jäl ŋɔɔc. Ke an jäl ŋadi bɛ̈i. Sorry for that, aca nyɔu wäär, because aca lueel time abï kɔc aba da. Kënë batatis, batatis aca nyɔu, ë nyuɔɔk wäär, ku kënë ë carrot, yen ye jezer, aca nyɔu, ku jäl kek tääu waragaŋdan ya waraga matbakh, ku thiath jarida piny, ku jël zet de. A zet ë thök ë guɔ, cïn guɔ zet manë, ajäl kɔɔr ba jäl tääu tënë. But na kaar ba cam ëlä, ka lë ba cam ëlä ëbɛ̈n adik. But akaar ba jäl ŋɔɔc bï naŋ këden ë cɔl manzar designer. Ka jäl bɛ̈i, ku jäl tääu thïn. But it's not, acïn need cïn en kɔɔr. But ëna ŋɛn, akaar ba tääu thïn. Yeah. Ku cï man cïn wɔ tïŋ batatis aca nyɔu zet, ku jezer aca nyɔu zet, ku yen asuet ë naŋ ë tɔŋ piny, ku jäl cï man ë can ë lueel lä bï tɔ̈ biic, ku acïn kë riääk yen, because kedhia ka cï kek looi zet, ku yen ke töny kënë. Ku töny ya ë thök, yen ke saladat asuet kënë. Ku aye looi in different, different way.